Арай дуу кыргыттаар, көрүөххэ оҥорон, сэриини баттаһа төрөөбүт буоллубут, фашиһы утары турунуо этибит, геройдуу хорсуннук охсуһуо этибит. Аптамаат атастаах, кыранаат доҕордоох Сибиниэс ардаҕы аннынан кыргыһан, тымныыны, итиини, туос аччык олоҕу барытын баҕардар тулуйуо этибит. Баҕардар буулдьаҕа сүрэхпит таптаран, дойдубут туһугар тыыммытын уураммыт, кэккэлии сытыахпыт, биир иҥҥэ хараллан, биллибэт саллааттар бырааттыы уҥуохха эбэтэр сэттэ үөр туруйа буоламмыт былыты быыһынан туруктуу көтүөхпүт эбэтэр кыайыыны хорсуннук уһансан өстөөҕү арҕаҕар кыйдаабыт буолуохпут. Түөспүтүн толору мэтээли иилинэн албан аат уордьаны сулуһу анньынан, кыайыылаах дьоруойдар биһиги аатыран, төрөөбүт түөлбэҕэ эргиллиэ этибит. Кыайыылаах саллааттар сиэттэрэ буоламмыт, ыарахан кэмнэри туорааммыт кэллибит. Ханнык да үлэттэн чаҕыйан турбакка, айабыт, тутабыт, үлэттэн дьоллоохпут. Биһиги сэриини билбэтэх ыччаттар бэтэрээн киһини ытыктыы көрөбүт, кыайыылаах норуоту холобур оҥорсон, эйэлээх халлааны харыстыыр иэстээхпит.